Ngepun berita enggau Malaysia enggau Singapura majak negap kawal dua menua dengan sempekat ti ditanggam ba session Gempuru Bala Tuai Malaysia Singapura ALR ke-12 hari 4. Untuk mungkur isu penerbai bilun antara menua hak menua serta kerjasama kuasa ngau Sarawak jadi siti hari perkara ti diberi perhati. Menteri Besar Dato' Seri Anwar Ibrahim ada randau berkaul pejalai penerbai bilun Singapura serta jalai ari Malaysia ke Sabah ngau Sarawak udah dulu dipersetuju. Niti atur penerbai bilun ari Semenanjung ke negeri bisi di Borneo diberi akses muntang ngau ngati ke diri. Jadi kita bersetuju kalau maksud membantu menyelaras memudahkan perjalanan Singapura, kita juga kenakan syarat supaya laluan dijamin mudah dan bebas untuk penerbangan dari Malaysia atau Semenanjung ke Sabah Sarawak dan ke Timur. Aku ia maya au media pengudah ngulu ALR ke-12 di Singapura. Au media nya megah digulu Sapit Menteri Besar Dato' Amar Fadilah Yusof, Premier Sarawak Dato' Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg, Menteri Luar Dato' Sri Muhammad Hassan, Menteri Pengangkut Anthony Locke, Menteri Dalam Negeri Dato' Sri Saifuddin Nasution Ismail, Menteri Perkara Wang II Dato' Sri Amir Hamzah Azizan serta Menteri Besar Johor Dato' On Hafiz Ghazi. Kelimparinya Menteri Besar Madah ke Malaysia engau Singapura ngembuan sepekat ti tegap ba agenda idar kuasa serta import akaranya kaum kuasa ti dekat di bekal ari Sarawak. Nampak sudah ada muafakat yang jelas dalam bidang ini dan kita nak pastikan supaya Sarawak yang punya lebihan tenaga boleh mudah mengeksport dan kita boleh jamin supaya keperluan Semenanjung dipenuhi dan juga keperluan Singapura. Menteri Besar Megah udah madah perkaranya ngagai agensi berkawal kelebih lagi bab baru UPS Menteri Idar Kuasa ngau Transformation AI ngambil lengkas ngadu pengawal. Dulu harinya Dato' Seri Anwar ngau Menteri Besar Singapura Lawrence Wong serta pemesai bukai udah ngemata tiga pengawal bersilih sempekat pemerhati hati MOU ia antara UPS Menteri Dalam Negeri Malaysia engau UPS Pengangkut Singapura, UPS Dalam Negeri Malaysia engau UPS Menteri Perkara Dalam Negeri Singapura serta UPS Menteri Pengerai Malaysia engau UPS Menteri Pengerai Singapura.